مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ваъзабыз, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала бизин не учун яратгъан? Шо гьакъда сёйлейик. Къардашлар, Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюгер, янгыз оьзюгер ибадат этсин учун, оьзюгер къуллукъ этсин учун. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен яратмагъанман жинни ва инсанны магъа ибадат этсин деп тюгюл эсе, дей. Янгыз ибадат Аллагьу Таалагъа хас затдыр. Дагъы Аллагьдан къайры биревге де ибадат этме ярамайдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Ким, деп айта, умут эте буса есине ёлугъарман деп, яхшы амал да этсин, есине этеген ибадатда гьеч биревню де ортакъда тутмасын, дей. Ай, Аллагьгъа этилеген ибадатда дагъы биревге де ибадат этме ярамай Аллагьдан къайры. Ким сюйсе болсун, сюйсе лап да Аллагьгъа ювукъ малайик болсун, сюйсе лап да сыйлы йиберилинген элчи пайхаммар болсун, бирине де ярамай ибадат этме. Нагагь шолай ибадат этип къойса Аллагьдан къайры затгъа, Аллагьу Таала шо гечмейген гюнагь, Аллагь сакъласын, Аллагь ара гечсин. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون», дей. Сизге буюрма ихтияры ёкъ малайиклени, пайхаммарланы еслер этип тутугъуз деп. Сизге капирлик булан буюрамы, сиз бусурман болгъан сонг, дей. Христианланы адашмагъы шо оьзлени пайхаммары Иса алайгьиссаламны, бизин де пайхаммарыбыз Иса алайгьиссалам, шону ес этип, шогъар ибадат этген саялы адашмадымы христианлар? Биревге де ярамай, я бир пайхаммаргъа да, я бир малайикге де ибадат этме. Ибадат хас, Аллагьгъа хасдыр. Аллагьдан къайры затгъа ибадат этме яраймы, къардашлар? Аллагь тюгюлмю бизге бу санланы берген, гёрме гёзлер берген, эшитме къулакълар берген, тутма къоллар берген, юрюме бутлар берген, сёйлеме тил берген, ойлашма гьакъыл берген? Аллагь тюгюлмю бизге бу гюндюзню этген гюн чыгъарып, бизин къуллукъларыбыз, гьажатларыбыз, муратларыбызны битдирмек учун? Аллагь тюгюлмю гюнню батдырып бизге гече этеген, ял болмагъа, токътамакъ учун? Аллагь тюгюлмю кёкден янгур явдурагъан, ерден тирлик чыгъарагъан? Аллагь тюгюлмю тереклеге тюрлю-тюрлю тюслери булан, татыву булан емиш битдиреген? Аллагь тюгюлмю ананы къурсагъындан биревлени улан этип, биревлени къыз этип тувдурагъан? Аллагь тюгюлмю эмчекден тап-таза акъ сют чыгъарагъан, бир де къан къошулма къоймай? Аллагьдан къайры шу затны этип болагъан бармы? Ёкъ Аллагь гьакъ учун. Шо саялы Аллагьдан къайры гишиге ибадат да ярамай. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, Шолай Есибиз бар бизин, къардашлар. Бар да затгъа гючю чатагъан, дагъы биревню де Аллагь этген затны этип болмайгъан шолай Есибиз бар. Къудратларыны, гючюню, илмусуну, гьюнерини арты-алды, оьлчеви, дазуву ёкъ. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, шолай Есибиз бар, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта, шо оьзю этген затны дагъы бирев де этип болмайгъанын токъташдыра туруп: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, – дей. Гьей инсанлар, гьей адамлар, дей Аллагьу Таала, мисал гелтирилине тынглагъыз, дей. Ол адам, ол затлар, сиз оьзлеге Аллагьдан къайры ибадат этеген затларыгъыз жибин яратмаслар, бары да жыйылса да, бир жибин яратайыкъ деп, жибин яратып да болмас, дей. Болмай, къардашлар. Сав дюньяны профессорун жыйса, гёзю ёкъгъа гёз этип болмай шиша гёзден къайры, къолу ёкъгъа къол этип болмай пластмасс къолдан къайры, шолай буту ёкъгъа бут этип болмай пластмасс бутдан къайры. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, шолай Есибиз бар бизин, къардашлар. Ибадат шогъар тийишлидир, хас Аллагьгъа тийишлидир, дагъы биревге де тийишли тюгюлдюр. Ибадатны башы, къардашлар, Аллагьгъа инанмакъдыр. Аллагьгъа инанмакъдан уллу ибадат ёкъдур. Ондан уллу савап болагъан иш де ёкъдур. Къалгъан затлар бары да Аллагьгъа инанмакъгъа байлавлудур. Аллагьгъа инанмайгъан гишини бир затындан да пайда ёкъ. Ахыратда гьабаан мансуран, не яхшылыкъ этген буса да, ахыратда чанг болуп, ёкъ болуп къалажакъ. Неге? Аллагьгъа инанмагъаны саялы. Шо саялы Аллагьгъа инанмакъ бар да ибадатланы башыдыр, къардашлар. Аллагьгъа инанмай яраймы? Сизге мен санап гетдим. Бу санланы ким берген, гече-гюндюзню ким этген, огъар ошагъан гьар бир, бар да бизде бар ниъмат Аллагьдандыр. Аллагьгъа инанмай дагъы кимге инанма тарыкъ бир аз сама гьакъылы бар адам? Ва амма, къардашлар, о лап да уллу ниъматдыр Аллагьгъа инанмакъ. Ниъматлар бары да Аллагьдандыр. وما بكم من نعمة فمن الله, дей Аллагьу Таала Къуранда. Не ниъмат сизин уьстюгюзде бар буса, бары да Аллагьдандыр, дей. Аллагьгъа инанмакъ ниъматланы лап уллусу болгъан сонг, Аллагь бермесе, ону да алып болмай. Аллагь берген адамгъа бардыр Аллагьгъа инанмакъ. Аллагь бермесе, ондан пайда ёкъдур. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бизге оьзюгер инанагъан этип, оьзюню уьюне, межитге жыйылагъанлардан этген. Аллагьу Таала иманыбызны дагъы да артдырсын. Иман булан яшап, иман булан оьлмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله, дей Аллагьу Таала Къуранда. Гьеч бир адам инанма болмас Аллагьгъа, Аллагь ихтияр берип тюгюл эсе, дей. Аллагьдан изнусуз Аллагьгъа инанып боламы адам? Лап уллу ниъматны Аллагьдан ихтиярсыз алып боламы адам? Шо саялы Аллагьгъа даим шюкюр этип турма тарыкъбыз. Аллагь, сагъа шюкюр болсун, Аллагь, сагъа макътав болсун. Бизин бусурман этип, бусурман атадан, анадан яратып, бизин сагъа инанагъанлардан этген Аллагь, сагъа макътав болсун деп даим макътав этип турма борчлубуз, къардашлар. Экинчиси, къардашлар, ибадатны экинчи даражадагъы намаздыр, къардашлар. Биринчиси Аллагьгъа инанмакъ эди. Намаз олай затдыр, къардашлар, Аллагьны ягъында уллу затдыр намаз. Намазны уллулугъу онча да уллудур. Бир адам дюньяда бир пачалыкъдан бир пачалыкъгъа чыгъып боламы паспортсуз? Шолай, валлагьил азим, къардашлар, намазсыз сырат кёпюрден ахыратда да чыгъып болмай. Шу дюньяда паспорту ёкъ адам дазувдан чыгъып болмайгъан йимик, ахыратда намазы ёкъ адам сырат кёпюрден чыкъмай. Валлагьил азим, чыкъмай. Неге? Намаз Аллагьу Тааланы бизге берген борчудур. Аллагьны борчун кютмей, Аллагьны сырат кёпюрюнден чыгъып боламы? وأقم الصلاة لذكري, дей Аллагьу Таала, намазны къыл мени эсгермек учун, дей. Намаз къылмайгъан адам Аллагьны эсгермей чи. Намаз къылмайгъан адам Аллагьны унутгъан чы. Оьзюню яратгъан Есин унутгъан. Есин унутмаса, башын суждагъа салмай боламы? Нечакъы да Аллагьны унутгъан адам тюгюлмю? Беш керен беш намазда башын суждагъа салып, Аллагьгъа, оьзюню яратгъан Аллагьгъа башын эниш салмайгъан адамдан уллу Аллагьны унутгъан адам болармы? Аллагь бизин шолайлардан этмесин, къардашлар. Бизин зюрриятларыбызны да шолайлардан этмесин, къардашлар. Башгъа борчланы, къардашлар, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни ерге йиберип билдирген. Ораза буса да, закат буса да, гьаж буса да, къазават буса да. Ва амма намазны, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню ягъына Мугьаммад пайхаммарны чакъырып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, етти кёклени уьстюне чакъырып, шонда намазны билдирген борчлугъун, къардашлар. Намаз шолай уллу затдыр, башгъа ибадатлагъа урушдургъанда. Башгъа ибадатланы гючю чатмайгъан гиши этмесе де ярай. Гючю чатмайгъан гиши ораза тутмай къойма ихтияры бар. Гючю чатмайгъан гиши закат бермей къойма ихтияры бар. Гючю чатмайгъан гиши гьажгъа бармай къойма ихтияры бар. Амма намазны къойма ихтияры ёкъ авруйгъан тёшекдеги гишиге де, давдагъы гишиге де. Намаз, къардашлар, биринчи жагьаннемге, жагьаннем агьлюлер гирген заманда, шолагъа женнет агьлюлер, Аллагьу Таала шоланы гёрсетип бир-бирине, женнет агьлюлер соражакъ жагьаннем агьлюлеге: «ما سلككم في سقر؟» Сизин жагьаннемге не зат гийирди деп соражакъ. Биринчи жавабы шоланы недир, къардашлар? «لم نك من المصلين». «قالوا لم نك من المصلين». Жагьаннемдегилер айтажакъ: «Биз намаз къылмай эдик», – дежек. Муна жагьаннемге гийирген биринчи себеп: намаз къылмай эдик деп шондан башлажакъ, къардашлар. Къардашлар, биз намаз къылып къойгъан булан болмай, бизин къатунларыбыз, яшларыбызны да намазгъа да уьйретип, шолардан намаз къылманы талап да этмесек, биз намаз къылып жагьаннемден къутулсакъ боламы? Яшларыбыз, къатунларыбыз жагьаннемге тюшсе де яраймы? Оьзю намаз къылып, оьзюню агьлюсюне, яшларына намаз къылдырмайгъан адамны мисалы, уьюне от тюшгенде оьзю къачып чыгъып, къатунун да, яшларын да яллайгъан отну ичинде къойгъан гишини мисалыдыр, къардашлар. Уьчюнчюсю, къардашлар, Аллагьу Таалагъа этеген ибадатда уьчюнчю ердеги даража ата-анагъа яхшы болмакъдыр. Ата-анагъа яхшы болмайгъан адам Аллагьгъа ибадатны толу этмейген адамдыр. Неге деп айтсагъыз, Ибну Масъуд радияллагьу ангьу, Пайхаммарны асгьабасы, сорагъан бизин Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أي الأعمال أفضل؟» Лап да амалланы сыйлысы къайсыдыр деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الصلاة على وقتها», вакътисинде къылгъан намаз деген. Сонг Ибну Масъуд сорагъан: «Сонг къайсыдыр?» деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ата-анагъа яхшы болмакъ», деген. Сонг Ибну Масъуд сорагъан: «Сонг къайсыдыр?» деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагь ёлунда къазават этмакъдыр», деген. Къарагъыз, къардашлар, намаз алда, намаздан сонг ата-анагъа яхшы болмакъдан алда зат ёкъ. Гьатта къазаватдан да ата-анагъа яхшы болмакъ алда экен. Къазават тынч затмы? Къазаватчы адам оьлмеге барагъан ер, къан тёкме барагъан ер, жанын берме барагъан ер. Шондан да артыкъ экен ата-анагъа яхшы болмакъ. Неге Пайхаммар алайгьиссалам экинчи ерде ата-анагъа яхшы болмакъны эсгерди, уьчюнчюлей къазаватны эсгерди? Къардашлар, Аллагьу Таала гьар бир борч этген затны этмакъ ибадат йимик, гьар бир Аллагь гьарам этген затны къоймакъ да ибадатдыр. Болмаймы? Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан буса: «اتق المحارم تكن أعبد الناس», – деп. Гьарамлардан сакълан, гьарам ишлерден сакълан, инг ибадатчы адамланы инг ибадатчысы болурсан, дей. Бизин эсибизге геледи, къардашлар, Къуранны кёп охуйгъан адам, зувгьанны кёп тартагъан адам, шайыхдан къуллукъ алгъан адам, зияратлагъа, мавлетлеге кёп юрюйген адам, садагъаны кёп этеген адам, сюннет оразаны кёп тутагъан адам, сюннет намазны кёп къылагъан адам, шу инг ибадатчы гиши деп тура эдик. Олай тюгюл экен чи. Пайхаммар алайгьиссалам башгъача айтды чы. «اتق المحارم تكن أعبد الناس», – деди. Гьарамлардан сакълан, инг ибадатчы адам болурсан, деди. Инг ибадатчы адам ичмейген, тартмайгъан, ялгъан айтмайгъан, алдатмайгъан, гишини артындан сёйлемейген, тил юрютмейген, къатынгъызын гийиндиреген, бетинден де, къолларындан да къайры ерин гийиндиреген, гьарам тойлагъа бармайгъан, процентге акъча бермейген, алмайгъан, она шолай адам экен инг ибадатчы адам. Инг ибадатчы адам гьарамдан, гюнагьдан сакъланагъан адам экен, къардашлар. Сонг, къардашлар, Аллагьу Таала, мен айтып гетдим башында, бизин не учун яратгъан Аллагьу Таала дегенде, шогъар жавап: бизин Аллагь ибадат этмек учун яратгъан деди. Шо Къуран аят булан шо токъташды шо. Гьали энни ибадатны неге борч этген бизге деген соравгъа жавап, къардашлар. Ибадат булан не затгъа етишсин биз деп Аллагьу Таала бизге ибадатны борч этген. Аллагьу Таала бизге ибадатны борч этген, къардашлар, шо ибадат булан Аллагьны уллулугъун, оьзюбюзню зайыплыгъыбызны, оьзюбюзню эксиклигибизни, Аллагьдан кёмек болмаса бир затгъа да гьюнерибиз ёкъну билсин, Аллагьдан къоркъсун деп шо саялы гёрсетген. Муна оразаны гьакъында Къуран аят: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», – дей Аллагьу Таала. Гьей муъминлер, деп айта, сизге ораза борч этилинди, сизден алдагъылагъа борч этилинген йимик, сиз Аллагьдан къоркъар бугъай деп. Аллагь оразаны борч этген экен, оьзюнден къоркъар бугъай деп. Шолай къалгъан ибадатлар да, къылагъан намазыбыз да, барагъан гьажыбыз да, не ибадатыбыз бармыса, шо бары да, шо ибадат бизин элтме тарыкъ. Шо ибадатны биз тюз этемисек, Аллагь учун этемисек, Аллагьдан къоркъмакъгъа элтме тарыкъ, къардашлар. Бизин элтмей. Неге элтмей? Неге тюгюл де биз суратда, гёрюнюшде намазны да юрютебиз, оразаны да юрютебиз. Гьакъыкъатан шо намазны ичинде де Аллагьгъа багъып, «قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون», – дей Аллагьу Таала. Муъминлер талайлыдыр. Олай муъминлер намазны ичинде Аллагьдан оьзлени, Аллагьны алдында оьзлени тёбен тутгъанлар, дей. Шолай намаз къылып бажарабызмы? Шолай ораза тутуп бажарабызмы? Ораза тутгъанда Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Сени булан бирев эришсе, мен оразаман, мен оразаман деп шогъар жавап берме», – дей. Бажарабызмы? Эришме тюшсе, эришме де эришебиз. Аръягъына чыгъарып да йиберебиз. Ораза тутгъан кююбюзде адамланы артындан да сёйлейбиз. Она шо саялы бизин ибадатыбыз бизин шолай Аллагьны уллулугъун танымагъа да, оьзюбюзню зайыплыгъыбызны танымагъа да шо саялы элтмей. Гьажгъа барсакъ, давлап, эришип, ябушуп гелебиз ёлдашларыбыз булан. Бу ибадат бизин къайда етишдирсин? Аллагьны уллулугъун нечик танытсын? Оьзюбюзню зайыплыгъыбызны нечик танытсын, къардашлар? Ва амма биз билмесек де, биз танымасакъ да, ибадатдан шо ибадатны гъаяты, муратгъа етишип бажармасакъ да, Аллагьгъа ювукъ уллу адамлар нече де таныгъан, нече де етишген, шо ибадат булан Аллагьны уллулугъун да билип, Аллагьдан бек къоркъма да къоркъуп, оьзлени зайыплыгъын да нече де таныгъан. Юсуп алайгьиссалам, оьзю пайхаммар, атасы Якъуб пайхаммар, ону атасы Исгьакъ пайхаммар, ону атасы Ибрагьим пайхаммар. Къарагъыз, Юсуп пайхаммар не айта Къуранда? Аллагьу Таала Къуранда Юсуп пайхаммарны дуасын эсгере: «فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين», – дей. Юсуп пайхаммар тилей Аллагьу Таалагъа: «Гьей Аллагь, кёклени ва ерни яратгъан, – дей, – сен мени кёмекчимсен», – дей. Аллагьгъа айта Юсуп пайхаммар: «Дюньяда да, ахыратда да сен мени кёмекчимсен. Мени сен оьлтюр, Аллагь, бусурман этген гьалда, мени сен оьлтюр, Аллагь, иман булан», – деп айта. Къарагъыз бу къоркъувгъа. Оьзю пайхаммар, нечесе атасы пайхаммар, муну къоркъувуна къарагъыз. Бусурман кюйде иман булан оьлерменмикен, имансыз оьлерменмикен деп къоркъуп, Аллагьдан тилей: «Мени бусурман этип оьлтюр, Аллагь», – дей. Юсуп пайхаммар бусурман тюгюлмю? Неге тилей? Неге тюгюл де къоркъа ахырындан. Аллагьны уллулугъун биле. Аллагьу Тааланы эки бармагъыны арасында гьар бир адамны юреги, сюйсе тюзлей, сюйсе адашдыра. Шону биле. Шо ибадаты шону шолай къоркъувгъа етишдирген, шо саялы тилей. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп дуа эте болгъан: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Гьей, юреклени айландырып къоягъан Аллагь, мени юрегимни сени дининг уьстюнде токътат деп. сени дининг уьстюнде токътат деген зат, Аллагь, мени адашдырма деген зат. Я бизин Пайхаммар алайгьиссалам адашгъан болгъанмы? Бизин Пайхаммар алайгьиссалам динни уьстюнде токътамагъан болгъанмы? Валлагьил азим, токътагъан болгъан. Валлагьил азим, бары да муъминлени имамы, бары да Пайхаммар алайгьиссалам, бары да пайхаммарланы уллусу. Неге тилей? Неге тюгюл де биле, ахырындан къоркъа, Аллагьны къолунда экенни биле, Аллагьны эки бармагъыны арасында экенни биле, юреклени нечик сюйсе айландыра. Шо саялы, шо ибадатдан Аллагьны уллулугъун да танып, оьзюню зайыплыгъын да танып, бизин Пайхаммар алайгьиссалам шо дуаны кёп эте болгъан: «Аллагь, мени юрегимни сени дининг уьстюнде токъта, адашдырып къойма», — деп. Имам Шафииге гелейим, дагъы да олай кёп уллу адамланы зарын айтма боламан сизге. Оьзлени ахырындан нечик къоркъа болгъан. Барын да эсгерсем узакъ бола. Имам Шафии имамыбызны сёзюн эсгерип, шону булан насигьатымны битдирейим, къардашлар. Имам Шафии радияллагьу ангьу оьзю авруп, оьлюр аврувунда, шо гюн гечинме де гечинген, шогъар шо гюн эртен, шо гечинген гюнюнде оьзюню муталими Музани уьстюне гирген. Музани сорагъан имам Шафииге: «كيف أصبحت؟ Эртен нечик этдинг?» — деген. Къарагъыз имам Шафиини жавабына, шо гюн гечинме де гечинген имам Шафии радияллагьу ангьу айтгъан: «أصبحت من الدنيا راحلا, эртен этгенмен дюньядан гетмеге гьазирленип», — деген. «وللإخوان مفارقا, къардашым-къурдашымдан айрылмагъа гьазирленип», — деген. «ولكأس المنية شاربا, оьлюмню агъусун ичме гьазирленип», — деген. «وعلى الله عز وجل واردا, уллу болгъан Аллагьны алдына барма гьазирленип эртен этдим. Аллагь учун билмеймен», — деп Аллагь булан ант этген. «Аллагь учун билмеймен, жаным чыкъгъанда женнетге баражакъмы, къутлажакъ эдим, яда жагьаннемге баражакъмы, тазият этип, алгьам этежек эдим», — деп, шолай да айтып йылагъан имам Шафии. Муна Аллагьны герти ибадат этип юрюгенлер шолай шо ибадатны берекетинден, шо ибадатны гъаяты, муратына етишип, шолай Аллагьны уллу билип, оьзлер шолай Аллагьдан къоркъуп, оьзлени ахырындан шолай къоркъуп яшап оьлюп гетгенлер, къардашлар. Шоланы баракатын бизге Аллагь тийдирсин, къардашлар. Биз, бизин олай затларыбыз ёкъну да мюкюрбюз. Бизин юреклерибизни чанг басгъан, олай юреклерибизден ичине гирме къоймай, о чанг бизин, гюнагьларыбыз бизин ичине гирме къоймай ибадатны берекетин де, ибадатны асарын да. Буса да, къардашлар, бир якъдан шолай оьзюбюзню, шолай Аллагьдан къоркъуп билмейгенибизни де билебиз, шулай насигьатланы эшитсек. Экинчилей де, шо Аллагьдан къоркъуп гетген, мен эсгерген Юсуп пайхаммар йимик, бизин пайхаммар йимик, алайгьимассалам, имам Шафии йимик, шолай къоркъуп гетгенлени хабарларын эшитип, шоланы сюймек сама болур бизге, къардашлар. Шоланы, Аллагьдан герти къоркъгъанланы сюйсек, шондан да бизге кёмек болур, иншааллагь. Аллагь насип этсин шолайланы сюе туруп, иман булан оьлмеге Аллагь насип этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.